Пӗлтӗр анлӑ иртнӗ Сурпан пӗрле акци евӗр кӑҫал кашни районтах ӑстасем тӑван тавралӑх карттине тӗрлеҫҫӗ. Чӑваш тӗррин кунӗ тӗлне вӗсен ӗҫӗсене пӗрлештерсе республикӑн эрешлӗ карттине пухса хатӗрлемелле. Римма Порфирьева кашни кунах ӗҫ хыҫҫӑн каҫхи шӑплӑхра тӑван Елчӗк районӗн карттине тӗрлеме ларать. Халӗ ку ӗҫ вӗҫленнӗпе пӗрех. Чун киленӗҫӗпе уйӑх ҫурӑ аппалантӑм тет ал ӗҫ ӑсти. Хуҫалӑхра ӑнсӑртран ӳксе ал-урине амантнӑ хыҫҫӑн Шупашкара килме тивнӗ унӑн. Ҫавах та шанса панӑ яваплӑ ӗҫе пӗр кун та алӑран яман вӑл. Римма Витальевна 30 ҫул районти ача-пӑча ӳнер шкулӗнче тӑрӑшать. Тӗрӗ-ҫӗвӗ ӗҫне никамран лайӑх пӗлет тесен те юрать. Тӑван тавралӑх карттине тӗрленӗ чух вӑл кашни ял тӑрӑхӗн уйрӑмлӑхне шута илме тӑрӑшнӑ. Ҫак районта пирӗн тӑхӑр поселени шутланать. Кашни поселенинче тӗрлӗ эрешсемпе илемлетсе тӗрлесе кӑтартма тӑрӑшрӑм. Пирӗн Елчӗк районӗ вӑл хӑйне евӗр йывӑҫ пек пулса тухрӗ. Кашни йывӑҫ туратчисем хӑйне евӗр тӗссемпе илемленсе курӑнса тӑраҫҫӗ. Калӑпӑр, Лаш Таяпа вӑл пирӗн тымар пек курӑнса тӑрать. Ҫакӑнта вӑл пирӗн хӑна ҫурчӗ, кашкӑр йӑви пур. Ҫак сумлӑ вырӑна пирӗн туристсем килсе канма пултараҫҫӗ. Варринче пирӗн Елчӗк пур. Хам кӑмӑлланнӑ тӑрӑх ҫак Елчӗк гербӗ ҫак карта ҫинче пулмаллах тесе шутларӑм. Тата археологсем тӗпченӗ тӑрӑх чи хаклӑ вырӑн пирӗн Аслӑ Таяпа шутланать. Ҫак вырӑна та тӗрлӗ тӗссемпе кӑтартса патӑм. Ҫак пысӑках мар пир татӑкӗ ҫинче Римма Витальевна Елчӗк районӗн чи паллӑ вырӑнӗсене тӗрӗ ӑсталӑхӗн картинчен тухмасӑр кӑтартма тӑрӑшнӑ. Тӑван халӑхӑн авалхи паллисене шута илсе виҫӗ тӗрлӗ тӗрӗ мелӗпе усӑ курнӑ. Аслӑ Таяпа, Кӗҫӗн Таяпа тата Лаш Таяпа тӑрӑхӗнче пирӗн вӑрмансем пур. Ҫав вӑрмансене эпӗ симӗс тӗслӗ тӗссемпе тума тӑрӑшрӑм. Кашни поселенинче пирӗн выльӑх-чӗрлӗхсем, тӗш тырӑсем туса илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак поселенисенче хуркартисем, курӑксем кӑтартса патӑм тата сенӗк юпсем курӑнаҫҫӗ. Така мӑйракисемпе усӑ куртӑм. Пирӗн ӗлӗкхи тӗрӗ ҫӗвӗ ӗҫӗсене манас марччӗ, ӑна упраса хӑварасчӗ. Тӗрленӗ Чӑваш Ен акцие хутшӑнса халӗ республикӑри кашни район хӑйӗн карттине хатӗрлет. Унтан маҫтӑрсен хӑйне евӗрлӗ ӗҫӗсене Паха тӗрӗ фабрика ӑстисем пӗрлештерсе пӗр пир калӑплӗҫ. Ҫак карта чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Чӑваш тӗррин кунӗнче Наци музейӗнче хӑйӗн хисеплӗ вырӑнне йышӑнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.